Kardom Karbi Anglong, pini lam ajan ke alo, ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong YouTube along, Jinu Vlogs. Alangli methang Facebook page along, alangli pachinilo, ilitum Karbi Anglong arat do-an aphan sitame. Alangli channel non kam klem ikbomlo, mate 80 90 an ke alangli choklo pusi, alangli non pachinilo. Okay, don atum, non channel aphan 90, 80% an ke melo, lasi kadokave tame neli channel along mane chini, athe chinine ta thekpo, lasi non live kevang ke lapen la madu ta report pi ik da ritha, athe report pilo pote channel hingno dak khangjangpo, lasi nanglitum report abang pi ik da ritha lapen nanglitum keklem nang ke neli channel along la bene comment pidam iktha, lapen like ta pidam iktha, lapen share dam iktha, athe ke share pen like pidam nangkokpo, lapen report ke madu ta pi ik da ritha de, don atum madu ta report papi da ri, lapen kadokave Jinu family do atum an sitame WhatsApp along non mat nanglitum che-update tha je, Jinu Vlogs a channel abang 90% ke melo. Athe non komane abangphu lasonsi nangklem pi alo, mane neli account hack po, hack det pen hala juntu halaso gaming a video do laso apot pensi neliphan copyright strike nangpi aphansi kebor-ilo channel phangnoi aphansi. Lasi nanglitum kadokave tame report pi ik da ritha lapen non mat WhatsApp status along kadokave pi iktha, Jinu family do atum an sitame Jinu Vlogs a channel medappo pu lapen ke report pi da ritha pu laso status abang nanglitum update iktha don atum kadokave sitame lapen report pi ik da ritha kadokave ta de don atum. Laso channel me aphan kadokave sitame pre iktha lapen un-an ke neli ta bor-i ponlo lapen ke report pi ik da ritha kadokave sitame, lasi live kevanglo don atum. Lapen bor-i ponlo, 90% ke tanglo, lasi report abang ke pi ik da ri de madu ta. To. Lasi ilitum Karbi Anglong arat kedo-an sitame Jinu Vlogs along aning chingsam kelang dunver abangphu abangpi atum kedo-an atum sitame alangliphan mesen pen comment lapen like hai pidun iknon. Nanglitum report abang pidun iknon. Lapen labangso alarm arjan pen un-an ke share iknon. Nangtum lason arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video lang ikver te nangtum hashtag channel usan sorkar pinon. Pini alarm arjan lansi kangtonlo, kurvangthu.